ខ្ញុំគណៈហៅចន្ទរដ្ឋាសូមថ្វាយបង្គំព្រះធរានុធរៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមគោរពសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកកញ្ញាអ្នកកញ្ញាអស់លោកលោកស្រីជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហាសាជាថ្មីឥឡូវនេះយើងឈានដល់កម្មវិធីបន្តពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសិលធម៌និងគុណធម៌របស់អ្នកដឹកនាំនៅប្រទេសជិននិងនៅប្រទេសជប៉ុនដោយសារតែវាគ្មានរបស់យើង មិនអ្នកដែលគាត់មានមេត្តាភាពដែលជាពិសេសលោកស្រីជាសុខៀកគឺលោកមានត្រូវមាននេថាមានទីពោះចិត្តគ្រប់ខែមិនអាចជួយមកបានអញ្ចឹងហើយឥឡូវនេះយើងសូមធ្វើការជួបជាមួយនឹងលោកជំទាវតាំងកិលៀងមុនហើយចំពោះឯកឧត្តមបណ្ឌិតតាន់មនីវ័ននិងជួបជាមួយនឹងឯកឧត្តមហៅមិនលេងនៅពេលបន្តបន្តិចទៀតនេះអញ្ចឹងក្នុងខណៈវេលានេះ គឺយើងនឹងនិយាយអំពីសិលធម៌និងគុណធម៌របស់អ្នកដឹកនាំនៅប្រទេសជិនហើយនឹងជាពិសេសយើងនឹងលើកពីគុណធម៌ដ៏កំពូលដែលលោកជំទាវតាំងកិលៀងបានជ្រើសថាជាគុណធម៌ដ៏កំពូលនោះគឺភាពគួរឲ្យគោរពជានៅក្នុងនាទីនេះគឺយើងនឹងនិយាយអំពីសិលធម៌និងគុណធម៌របស់អ្នកដឹកនាំនៅប្រទេសជិនអរគុណសម្រាប់បងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានទស្សនា ការផ្សាយបន្តផ្ទាល់ពីទិវាទូតសុឆន្ទៈភាពជាអ្នកដឹកនាំប្រចាំឆ្នាំ2020ក្រោមចំណងជើងសិលធម៌និងគុណធម៌របស់អ្នកដឹកនាំទិវាទូតសុឆន្ទៈភាពជាអ្នកដឹកនាំរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺរៀបចំឡើងដោយមានកិច្ចរដ្ឋាភិបាលសហការជាមួយនឹងក្រសួងកិច្ចការនារីនិងគណៈកម្មការជាតិលើកកម្ពស់សិលធម៌សង្គមតម្លៃស្ត្រីនិងគ្រួសារខ្មែរ ហើយក៏មានការឧបត្ថម្ភពីក្រុមហ៊ុនថ្នាំពណ៌ជាតិខំផែននិងសៀវភៅភាពជាអ្នកមានកម្ពូលឬក៏កម្ពីអ្នកមានអរគុណមែនទែនសម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់ទាំងអ្នកដែលកំពុងទស្សនានៅពេលដែលការផ្សាយបន្តតនេះនិងអ្នកដែលមានឱកាសបានទស្សនានៅពេលដែលបន្តបន្តដែលយើងកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងទិវាទូតសុឆន្ទៈភាពជាអ្នកដឹកនាំប្រចាំឆ្នាំ2020 កន្លងមកនេះយើងបានលើកទៅលើប្រធានបទជាច្រើនរួចមកហើយជាពិសេសបានលើកលើប្រធានបទរួចមកហើយ4រួចមកហើយទី1និយាយពីសីល5ទី2និយាយពីព្រហ្មវិហារធម៌4ទី3និយាយពីត្រៃកោធធម៌3ហើយនិងទី4គឺយើងនិយាយអំពីបុគ្គលសារព្រោះពូជណានិងទទួលបានផលនឹងហើយវាគ្មិនរបស់យើងក៏បានលើកនៅគុណធម៌ទាំង8 រួចមកហើយដែរគឺគុណធម៌ទី1តកតងទៅនឹងភាពឧបេក្ខា គុណធម៌ទី2គឺភាពសប្បុរសហើយគុណធម៌ទី3គឺតកតងទៅនឹងភាពឧស្សាហ៍ព្យាយាមគឺទៅលើភាពផ្សេងៗគ្នាហើយគុណធម៌ទី4គឺភាពកតញ្ញូហើយគុណធម៌ទី5បានលើកអំពីភាពឧស្សាហ៍ព្យាយាមគុណធម៌ទី6គឺភាពមេត្តាហើយគុណធម៌ទី7គឺភាពមានសតិហើយគុណធម៌ទី8គឺភាពសច្ចរិតភាព ចឹងយើងនៅក្នុងគណៈនេះយើងនឹងមានលើកពីគុណធម៌មួយទៀតរបស់លោកជំទាវតាំងកិលៀងគឺគុណធម៌ភាពគួរឲ្យគោរពចំពោះបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានការផ្សាយបន្តផ្ទាល់សូមមេត្តាជួយឡាយជួយខមមិនជួយแชร์ទៅពីเพจរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងផងដែរខណៈនេះខ្ញុំកំពុងតែនៅជាមួយនឹងលោកជំទាវតាំងកិលៀងដែលនឹងធ្វើការបត់បង្ហាញពី សិលធម៌និងគុណធម៌របស់អ្នកដឹកនាំនៅប្រទេសជិនយើងដឹងហើយបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលយើងកំពុងតែធ្វើវេទិកានិយាយអំពីសិលធម៌និងគុណធម៌នេះគឺយើងពិតជាឲ្យតម្លៃខ្ពស់ណាស់ទៅលើសិលធម៌និងគុណធម៌ដែលគំរូព្រះពុទ្ធរបស់យើងបានផ្ដល់នូវអាវ័ននិងមេរៀនសម្រាប់យើងជាពិសេសទៅលើសិល5ទៅលើព្រហ្មវិហារធម៌ទៅលើត្រៃកោធធម៌និងទៅលើកំពូល នេះកំណត់ចុងក្រោយដែលជាសច្ចៈភាពនោះគឺបុគ្គលសាប្រុសពូជណានិងផលណាអ្វីដែលយើងកំពុងតែលើកពីសិលធម៌និងគុណធម៌របស់អ្នកដឹកនាំនៅប្រទេសជិននេះគឺដើម្បីពង្រីកវិសាលភាពនៃការសិក្សាស្រាវជ្រាវនិងការស្វែងយល់ឲ្យកាន់តែស៊ីជម្រៅនិងឲ្យកាន់តែមានវិសាលភាពទូលំទូលាយទៅលើរឿងសិលធម៌និងគុណធម៌របស់យើងណាមយ៉ាងយើងកំពុងតែរស់នៅក្នុងពិភពលោករបស់យើង គេហៅថាពិភពលោកបើកចំហនិងពិភពលោកទាំងមូលដូច្នេះសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាធ្វើការស្វែងយល់ពីការសិក្សាស្រាវជ្រាវក៏ដូចជាការយល់ផ្ទាល់របស់លោកជំទាវតាំងកិលៀងថាតើលោកបានសិក្សាស្រាវជ្រាវនិងផ្ដល់នូវការស្វែងយល់ឬក៏ការយល់ដឹងអ្វីខ្លះ
ពាក់ព័ន្ធនឹងសិលធម៌និងគុណធម៌របស់អ្នកដឹកនាំនៅប្រទេសចិនសូមអញ្ជើញតាមដានទាំងអស់គ្នាសូមអញ្ជើញ សូមគោរពឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកអង្គការលោកស្រីហើយក៏សូមត្រាប់ថ្លែងបង្គំប្រធានានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលកំពុងតែតាមដានការផ្សាយបន្តផ្ទាល់ចារួមទាំងមិត្តភក្តិបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានការឡាយរបស់ភេករដ្ឋាភិបាលក្នុងទិវាទស្សនៈឆ្នាំទេសភាពជាអ្នកដឹកនាំឆ្នាំ2020ហើយក្រោមធានបទសិលធម៌និងគុណធម៌របស់ អ្នកដឹកនាំហើយក្នុងនាមខ្ញុំក៏ជាទូតសុខឆន្ទៈភាពជាអ្នកដឹកនាំឆ្នាំ2015មករួចហើយក៏ថ្ងៃនេះមានមោទនភាពដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីទិវាភាពជាអ្នកដឹកនាំទូតសុខឆន្ទៈនេះផងដែរចា៎ថ្ងៃនេះកັບទៅទិវាទូតសុខឆន្ទៈនេះគឺមានជារៀងរាល់ឆ្នាំងាយស្រួលចាំណាឲ្យតែខែ12ថ្ងៃ12គឺយើងនឹងតែប្រារព្ធហើយ ដូច្នេះចឹងទោះបីជាកូវីដក៏ដោយក៏រដ្ឋាភិបាលនៅតែខំមិតចានឹងធ្វើកម្មវិធីនេះឲ្យបានទោះបីជាតែកម្មការឡាយតាមគេហដ្ឋានក៏ដោយឬក៏ទៅផ្ទាល់នៅស្ទូឌីយោក៏ដោយគឺមិនខកខានទេដោយសារកម្មវិធីនេះគឺជាកម្មវិធីមួយដែលសំខាន់និងចូលរួមដល់សង្គមមានប្រយោជន៍ខ្លាំងទៅហ្មងចំពោះនាងខ្ញុំផ្ទាល់ក៏មានការគ្រប់គ្រងហើយរីករាយមែនទែនទៅក្នុងការ ចូលរួមផងដែរចា៎ហើយថ្ងៃនេះដោយសារនាងខ្ញុំគឺជាកូនចៅចិនមានឈាមជ័រជាកូនចៅចិនដែរណាអញ្ចឹងក៏បានតំណាងនឹងឲ្យតំណាងចៅជ្រាវទៅនឹងប្រទេសចិនអញ្ចឹងយោងតាមការស្រាវជ្រាវហើយក៏យោងទៅតាមបទពិសោធន៍ដែលនាងខ្ញុំរស់នៅក្រោមប្រពៃណីវប្បធម៌ទំនៀមទម្លាប់នៃគ្រួសារចិនហើយក៏បានរៀនចិនហើយក៏ដឹងប្រវត្តិខ្លះៗដែរ រួមទាំងការសាងជាបន្ថែមទៀតទៅគឺធ្វើឲ្យនាងខ្ញុំនេះកាន់តែចូលចិត្តហើយស្រឡាញ់មែនទែនធម្មតាជាតិសាសន៍មួយរមែងតែមានចំណុចល្អរមែងតែមានចំណុចមិនល្អមែនទេអញ្ចឹងចំពោះប្រជាជនចិនផ្ទាល់ជាតិសាសន៍ផ្សេងខ្ញុំអត់សូវដឹងទេប៉ុន្តែបើចំពោះចិនហ្មងខ្ញុំមើលឃើញចំណុចល្អៗជាច្រើនដែលដូចថាចាស់បរមរានរបស់យើងណា បានបំសល់ទុកមកឲ្យពួកយើងឧទាហរណ៍ដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់មែនទេចាខុងជឿនឹងឯងហើយក៏ប្រហែលជាធ្លាប់ឮហើយបើអ្នករៀនចិនទៀតរត់តែដឹងថាគ្រូបង្រៀនតែប្រកែបំផុតហ្នឹងគឺលោកខុងជឿមែនទេហើយសួរថាហេតុអីបានជាខុងជឿក៏បង្រៀនតាំងពីរាប់ពាន់ឆ្នាំមុនតទៅហើយប៉ុន្តែប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់និងវប្បធម៌នឹងគេហៅថា សិលធម៌និងគុណធម៌របស់ពួកគាត់គឺនៅតែបន្តមានរហូតមកដល់សម័យហើយជនជាតិចិនចំនួនក្រោយនេះគឺនៅតែបន្តធ្វើតាមចា៎និយាយទៅជនជាតិណាក៏មានល្អមានមិនល្អប៉ុន្តែចំពោះខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំគិតថាយើងលើកយកអ្វីដែលល្អល្អយកមកនិយាយគ្នាទៅណោះហ្នឹងហើយយើងកុំនិយាយអំពីអ្វីដែលមិនល្អព្រោះយើងចង់រៀនសូត្រតែអ្វីដែលល្អឯងមែនទេចា៎អញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ចង់ចែកអំឡែកអំពីវប្បធម៌ទំនៀមទម្លាប់សិ
chắc là được không chứ đang thấy mong phật lục bảy đó hạn năng ọt tam cặp phật tử quan cư chi cô bằng riêng mình nhẹ để bọc cay bình tèn hay học style bằng hiến bọc quan đó đấy qua bằng hiến sạch chiên tập bay chiên bay con nhẹ con tai mê riêng để quạt bằng hiến chỉ tu tới cứ thua ai mình được chưa nhẹ nhẹ luôn nhẹ rồi là luôn tai mà đó hay nông ta thôi chi mình là ọt trả hay nhẹ rồi là luôn thay chỉ vật quan dương thì dân thờ tự tu không tới đại luôn anh hay viên nhân sẽ đã sống khánh được việc mạch khai trả lúc không chứ ban công điện mà được chứng ao dân trẻ từ tuốt phong tre từ lời chỉ vật luận anh vậy mà mặt máu bên đây thai dân thực nhẹ rồi lật trà quạt ban đa sự tệ ở lòng ai mà nương tầng óc nghĩa cứ nhẹ rồi lật tầng óc nghĩa thai chỉ vật nghĩa nên sẽ đã sống khám được điểm mạch khác hai dân luôn nơi được thương mít ở khai từ chi mà được đại là ó mà được đại minh bạch cháu xâm lạc sống cung trà hay như thực quạt ban ở bằng cao nơi mà bạch thoa nâng bạch bay nay hay nâng tụng điểm tụng lọ mà chuẩn luôn tại chế trung chấn viên không khuôn lọ lọ mình tên ô tiền hoa đã sang mang môi đại dân tầng óc nghĩa
đừng tha bom ôn bắn chập ở rắm ở tay nó hàng tay bom ôn chấn cứ đằng mỏng chả chung chết chấn cứ chia chia chung đại ủ sát chia diêm khắc khom mình ai cật người họ đấy ai đặt tha chung chết chấn mơ khơi tha niêm bị cháo ấy thay sòng khám cứ đằng tầm mút mút tật phơ việt to tại màn cứ miên chăm tẹt nâng tay mà đòn tăng pi chỉ đôn chỉ ta máu cứ bật đại ở dưới ai chết cổ rụng cột khnía ao nằm lại khnía chả chầm cuốc luôn ánh cứ dân trời tài mơ thai khuôn dướng từ tua khó trớ công an mẹ đỏ tấy chả cứ dân thở thương mấy mơ luôn nơi đại khuôn an khom khom ôm chân chết chân cái khom á khom mình tan tầm muộn hay khom mình đại cất dốt mình đại cất ngay chả hay tới ở to su hay nâng sờ lạnh chả chân chết chân mình ca cổ rụt ô thì ho đôi chia rồi biển cháu từ dây ta mai ơi bom ôn cứ bộ dân miền ca cổ rục như là ô mình tèn tụ bay chìa ca một côi cả đau cứ to ta mà được thống thần côi mồn chả tụ bay chìa mà hộp nhằm bái to ta tha chặt chặt lục muốn mà mình nên ăn à, lục tam còi bàn chả hay tới ca cổ rục ao nồng tố về để chứng tranh chỗ chuột khnì và chơi chung chốn rồi mình tài chuột khnì cứ tay tài căn bay chẳng hay ao ba chỉ ca cổ rục chả chẳng trong dịch chẳng vật đại con trao tăng bị tôi máu cứ thở miên ca cổ rục là ôi cả nhẹ nát đại thông chiêm dớn cứ dân thở cổ rục hay ôi nhẹ nằm mụn ốc của bà tha cả lại một côi bánh o hay chẳng dân miên nhẹ đại cha chiêm dớn bon dớn mà ai dớn ấy máu cứ của quả rục mà anh đành ngớp hay bằng hà đo tàu ấy nắng ôi nhẹ xê một côi anh chẳng đó là chả chẳng tùm liếm tùm lọc ở bên này nằm cứ lọ hay căn bị nhung nó bị tối mắt có tay tay bật tay bật tay để xa tha dân chỉ côn sĩ chân đó nhá chân cứ thở khòm tim muối ngước ngược lại ban môn kề chà kén kén khỏi kề ông mà tha dung trăm bị ba vậy ban cho ba hết ba còn ban năm nha tha ở Rossi á dân thở thơ mất tranh nhảy ban môn kề thở ấy thở ấy ban môn kề thở ấy khăn trên kề nâng ngày hay dân thở khóm không ở lực kề càng ông minh hai cứ sợ thế chia quay để chung chết chấn ban bằng to màu nó hột hay ở ông của mẹ tha dân chỉ nẹt bật no dân chia thảo cay cả đó ấy cả đó cứ dân bách hát cơ thể thôi chỉ cùng rủ anh chấn thoải mái đó cứ phép chia cùng rủ nè cứ kê bật to màu anh chấn nằm rồi ao bị chia chung nó nẹt tay tay thôi là ở vì dây tá thời thôi là ở đặc biệt con trai còn bật to hay chừng này con ở bụng đái tay thôi là ở từ cô nó nghe sâu tàm bong trai tài thôi là o phụ giúp miền phaôn tài những thời này nòm thời mưa cùng rủ tàm chấm phết chứ cùng rủ ní bị chia chung chấm cứ quật ban đã nó cùng lật nâng trôi tao rồi bị chia chung quật tai mặt o mình tha chùm nón nái mặt o chùm nón nái cứ dương đồng mèn tài miền phết chia cùng rủ nâng nông khuôn ca của rục khía ca sẩn lắng ca ao đầm lấy thiết mình rơi ao cha thiết mình rơi ao mua chiếc coi chia chụp một mui và coi chia chung chân rồi mang tay bằng riêng mình tập tận đó mình chỉ ngón còi còn mưa nghe nè cro đại sai dân cát mau cro tê bên đây tha tụi bây cũng một ai dân miến coi dây ta dân hay chân thấy chị đông chị ta dân chỉ ngón muốn muốn cứ quất chia nè cro dân cứ chia cao thác cua xa rồi cứ bụi bổ bao dân nó cứ trên nè tỏ su chẳng đó nữa chà chân dân mình ai chơi tê dân ta sẽ không răng chà hay chung chết chân đã lo đây nó ngay trang cô được mày tê chẳng sao mày muốn đợi mạng nhom ấy con trai cứ quật ta ở nhà cứ nhà ai chơi ta hiền nhổ vai ta hiền thưa ai muối hiền ở xa hấp á chà ông mà tha mạng hấu cứ ở ai đá đấy nè ở ai ngơ mùi muối gì cứ trời tại rụt chả nhóm mơ khơi ca sầm máy dây ta anh chẳng đọc cái nhóm xẻo xíu tao đó men cứ bị chia chung chấn cứ quát trong ao bị chia chung quát thở miên phiệp là hát là hôn viêm vây thở tao không prang thở tại ủ xa cũng chơi tao tua khóc trời khô anh chẳng cái này chả quát tao thôi tiền ăn ní và bay nay nâng tùm liếm tùm lọt tiền ăn ní hai để thưa ở bị chia chung chấn tới nay mà nó cứ miên phiệp xóa ha chả xong bay thì vậy đây á này có bị chia chung chấn thì vậy hiện lườn chà thì dễ hiểu lươn hay thua ca mi ấy muối cứ có thua lươn á thua lươn bản tan món đầm ná này cả đà bàn giấy bị đau vẫn cứ lươn á đôi ta hiền chẳng chẳng tùng vợ tùng ông ấy cứ ảnh giấy ban hà và hai chiếc bị bột mẹ và hai lúc cứ bị bột rộng bật rãn mà ọt ao dương chờ là chờ ồ chà nhóm bàn giấy bị nhóm to vẫn nhóm thọt thả bà nhóm đá kê rốt á kê nó rốt ở trong con khi nhóm ý nè nó ngày đây sao mà đây khi nhóm ban tập khi nhóm hát thôi ấy môi cứ thở tại lương
thời tại lương hái ở ở dân chắc tự đòn cô đái môn kề chả chẳng cứ quạt ban cùng gõ ai phụ dân thật hận ở lập tập hiệp còn phơ lên lên ở sọt bầm nát đặt phơ ai môi hái cứ thở tại phơ ở chọc trong chọc đam hái phơ ở ban là o bầm phật chẳng mình mén tại mạng nhưng mất thêm khơi cha cha chẳng nói ba có phụ quạt bằng miền con trai ơi ở chân đôi khỉ cả tùm liêm tùm lọt mà chùm luôn tiết đai của chị chùm chấn đó mà chị bị xét cứ và bay nay này ca cổ rục cả cổ rục ní cứ ao đồng lại nhưng mơ ta khẩn tha chùm chịu chấn cứ thông á có thông mình tàn cứ có cổ rục rút tròn thân mình nay tha nẹ tối tới cổ rục nẹ thông nẹ ảy dụng tách tới cổ rục nẹ ảy dụng tràn cha mẹ này ông bà mà tha kê miên vậy rồi có miên chủng nẹt đơn trẻ chim dương ấy chẳng có dân thời cổ rục kề hay ca cổ rục đó bao giờ chung chân nữa cứ còn cổ rục lơ tu mà không mẹ cổ rục lông lông ấy nè hay cổ rục mẹ ta cổ rục tập tìm một cái bị khỏi vậy mình lo ấy o để cứ thà ta cổ rục mà nâng nâng hai cổ rục mà nâng nâng hay nẹt nâng tụi bây giờ cọ lo nẹt na cái gì vậy mà nâng nâng mình lo còn có quặn nơi ta cà phê mà nâng nâng nó không chật quặn nhưng chắc bạn chia mình nghe ai cũng dân chưa nẹt na cũng chưa nè nè cứ ban bà đại mang thai cũng chắc chưa cái bệ cứ thấy chưa lơ khuôn án chưa lơ ca vinh chay đó bao dương dân thở thằng thai ngày ban cho bà lo anh chẳng nhá anh chẳng phải chơi chung chân ban thai bà xin chị bầm nát cả sản lãnh cứ sản lãnh ở làng bà thai chưa chưa ở sụp anh chẳng môn đừng dân sản lãnh mình nè cứ dân cất á dân thân thai môn đừng dân chưa ở quầy muối của dân mình ca thân thai ban tràn chẳng đó nói cha mình mẹ nghe chưa tê cha hay các vị xem cho tôi mơ bảo vật rồi bảo không chứ cốt ban xèo xiêu thè khuôn ánh cứ treo tờ cái ao thang treo tờ miên ca quạt bay nằng khuôn ánh cứ dừng dậy ấy thở phơi bàn nằng miên dừng thở bật cam thì sẽ chạy trong cuộc khuôn dừng cha trong cuộc nhẹ đầu tay cứ dừng treo miên phết smile phết nên chắc ai ca để smile phết nè cứ trong sự nói tha ai mơ nghe mà nói hề mà nói dân luôn nói cứ tới smile phim tụi bây chỉ dương nó không lại về môi na cả nói cứ dân tới ai đầm lầy nhẹ đầm tấy có kế là ai đầm lầy dương kế nên cổ được dân đôi khi à có một nơi chuẩn bị người tiện cứ cha tha ca đi thảm và chia chung chân ốc chia chia tế cứ đi thảm chẳng tăng phí sử máy nữa thôi không chứ nên xe cho bật đằng bài là hôm mà đó khi mơ khơi ha sử máy bộ nhôm chà hay miền ả sập hơi ở miền sập hơi mà các bà nó nghe nói ti chữ quay nó có kêu miền xây hưởng đi tham lần này cứ coi hai mình ao dân cũng rí hết còn là tha cũng ao dân chắc chỉ thưa nó ở vậy để dân cua thưa tinh nó ở vậy để dân trắng bạch cứ dân ấp miền thở na môi để dân thở tinh màu chắc chỉ hư ha ấy ấy mình chẳng cứ ở đây cứ chơi chung chấn ta thì sao mày muốn có một bà có cái tình gì giờ mình chẳng bộ quạt rồi mẹ đã bà đại con trai á ở trên sông trai ở trên tổ na ở trên thì tham ở miền lộc điệp điệp rồi nó không ca luôn nơi cứ mình ao ở sinh ở sam ở địa ho cả lại dân kem cả lại dân sạt nơi anh chẳng cứ mình ao anh nghe anh ngại gì anh chẳng ta phải chia chung chẳng rồi mẹ đã hiện clean trà hiện sạch đại sa bộ quạt tơ ca phải tham luôn nơi đại sạch thiết đại sa tầng ao nâng hơi cứ chung mình trang ông tí bộ cố lẽ cả nãy là bom đồng viên liền khốn mình ca tu khó trái nơi chỉ vật đã bóc luôn ảnh tăng pi ca đè tùng lọt phương ca đôi mình tụt tê thở thưa ấy đặt xe anh in chân tờ chà mới tiết cứ ca phương mình được ca phương mình được đó bom chia chung chấn cứ và sân ra bờ mình mẹ chỉ hướng dướng cứ dân quất chia dân ai dân cất qua chuyện tiêu chở nè đòi quất ban niên vật thua ao dương ấy anh dạy ban tha đứt kẹo bàn ta môi coi gì tiêu ao dương chắc nghe hay hướng na chia là bỏ dương dương đừng vo lằng mà tổng hằng chẳng tờ tại bà sân chia lương na tai mình ném chia lương dương tế hay ai nhận cha thì cô mình lo mà dương còn ao dương do khuôn biệt chưa môi mình đứng này mình lo mà dương mơ khinh tha mình đứng đó mình lo tại hái chả giúp chi giúp chui bằng tay môn mình chui kéo chui khuôn ai sẵn chả chẳng thưa tha mình đứng nó dân chui bàn ọt dân dậy tới kia sẽ đạp ọt hay bà ọt tế đòi lên kia tờ hái dân chia chiếm cùng từ chỗ khuôn biết đứa cơ tật phở cọ ở vậy chỉ mỗi nâng kê tới bà này nhưng chẳng dân luôn nơi nóng chỉ vật là bò dường hái mình thầm tập anh nói nghe con bàn tập tiếp thả ca đại dân phương mình nữ mình ao dân nghiệp từ
và bắt là quay đây mình lo mình quạt bay chồng cô khuôn ai mình quạt bay đừng cua xa mình quạt bay đừng sòng công chả cứ mình cua hay lớp tất chất là hô tha bà ủ tiền ho thà vì ơi máu miên cộng hộp con ấy cây môi hình trắng lắm á hình trắng có bàn lực tập chất hay ở dưỡng nghiệp tôi chạy luôn luôn anh tôi chạy lớp tập chất luôn anh hay thật đa tôi mục rồi hô tài mấn bọc bỏng được con trả chất bên tiệm mà mặt tha với con pro cái hiện ao đồng lại con thọ chim con sậy hình trắng ban vậy thôi con pro hát sọc chất hô chiếm tay mình hô tập này trả trắng trả nói mà mặt biết cái trong cái chạy khơi tha chơi trong chân cứ trơ tài rồng mòn trơ tài rệ đi chuyển bệnh trả dương nguyên ca tiêm tục chuyển bệnh tụ bay không sạch than là ca na muối bị bại dạng na cả nói cứ dương trơ tài nhung một hốt mình ai tranh tập này tế chả mình ai tung chơi gì tệ chẳng cứ chứng trơ tài không bằng ngược trò tới một bờ chốn ta nâng phải nhà hà nhưng chắc tiếng ông đi hai sắp tài chia bọc bay nay nâng chia tùng lộ tùng liêm tùng lộ là o rồi bó bà chia chung trần hay mình trong tập tình nâng thế nhưng mưa khơi ha vì sở máy đa ông cha cha bô ra nó quạt cất mang mang chứ ngay xong bay tài ca hai mình đừng chả ủ tia ho phía xa chân phía xa khmai dân dân hà thả ông ông cái số thả ông thang thó rất là ông thang xây hay ta chỉ ông ti bỏ mẹ hay ta ấy chỉ mùi nâng dân chẳng hết á chắc hay là thờ hiệp hộp và thèm con tay bà xin chỉ phía xa chân vĩnh kê nhiên hai cho bộ tia ho tha xa được nhông chắc cái hai xa y mình đây tha xa y cứ y ti bầy chắc con tay nai non khuôn tha mà nẹ nâng ta chỉ y được bọc nhông mình ta chỉ mình nhông á và là tiệm mình nâng cái ban thẻ hội ta hai tha mình khang mặt đai hai chia mình tỷ bảy chắc nó về để này nó không kịp đăng tha nhóm nó nghe mình mong sảy tỷ nè tỷ rồi chắc nhóm cứ chia sảy tỷ bảy mỏng con tại ca hai mỏng mặt đăng như nát cứ kê giấy ta mỏng mặt dạng clay con tay bằng chạm này cục còn chắc chồng mệt đi hai đại chỉ phiệt khlâm khlang nó bao bì chia chân chân cái ông giấy quay về như chắc mình đăng hạ mong ôn na đại chân chân á rồi mẹ tại khơi cái mình bị slow rồi có cái miên cổng nạp kéo ôi ta khơi khơi ấy còn thấy bị phòng mán mắt nó nghe sầm rái tới với mà cả đá sầm rái ốc ơ hề chẳng thiệt khlang rồi chân nóng cứ quất bạc ai ta lơ thay khơi khlấm khlắng miên phải chói hay nóng bị thay thơm hết ở vì miên miên ạ tiệm bồ khlang á chà nhóm cất hai đại xa tùng vờ lo lo tùng lọp lo lo nâng ngọt cùng đất tại sao chắc bà rộng bà ràng bằng sao tốt nâng chia bọc bay nay tùm liêm tùm lọt mà ôi bà chia chung con trang sở máy cao nâng hai chia hại môi thưa ôi bà chia chung chân ní ạ nên hoa mặt tùm lật lọ lọ hình chứng tự mang chia bà chia bà tê chân cứ chia bà tê mà hai ông này đại xa tha quạt miên ạ hoa mặt tùm lật lọ lọ chân đại dân riêng sông mình nên mềm mềm tha ủa thế con tay chị ca chạy rùng lẽ tên nâng chùm lệnh là ó rồi bọc bà tay chân môi tiện bà tay chân cứ chia bà tay mùi quát ban bằng hạt con trao tha ở dân chuối khỉa trao che chuối khỉa chị bị xác cứ chuối khỉa nông kìa có đòi ẩn lẹ khảm nhưng chắc bà tay xong bây giờ con tháp ghi bà tay xong bây giờ bộ cô dương gặp ai khi nhóm gặp ai nó phải đẹp khi nhóm xong lại chấp trong chuối điện này mà nè cứ khi nhóm ở đây mình lẹ khảm ấy thế cứ tha ta chuối cứ dân chuối thay một đòn mà dân cất hai dân bênh chất chuối hay kê trơ ca trùng núi hay khi nhóm trong chuối cứ khi nhóm chuối thay một đòn chắn chuối để ất lẹ khăn chắn chuối đòi sạch thiê bật bọc cọt thay một đòn chắn chả nói như hai đại chí bây giờ chung chân bằng bật đòn ai tôi còn trả ba mình chuối cứ cùng chuối nâng này cũng xanh thì chả rồi sao mình hát cùng bật đòn cái đây sẵn không ai nồn nào mình nhé chả cũng xanh thì chả hơi dân thuộc bán á chả hay cùng để cháy nó vậy mới đại lưu bị khuôn án chả phơ tạo vậy mới để dựng ai phơ bán vậy ở vậy để dựng bán phơ tới bà này nhưng chắc ní cứ chỉ cô ca nó cứ nhom do vía mà ập lại nó không chỉ vật bọc nhom bởi cái này nhưng chắc sáng ngày ní à vậy để nhom để cháy cứ chỉ à vậy để nhom phơ bán nhom phơ hao dài hay khi bán sầm lại hao dài khi cần thay vì cứ chỉ bọc thì sao là ó từ nhom do vía nó chạy đủ lệ nhưng chắc bị chia chung chắn mình tập năng hay mẹ tập nhóm mình á hay bị chơi chung chân áp chân ác cõi bà dân chị bom ôn mình ấy trong xua non anh chân á ô phụ quật open ha và prap
ơn mộng hay quật chui chui kia này chẳng miên miên nè đây mình là o mà chồng lún còn tay dân ở trong thì chế tay dân thì chế thì nâng nè đây chia chồng lún thồng chà chia chồng lún thồng mối tiếc với chia chân chân rồi mình để thử business chà quật bạc cai thử business ha để sao phiệp một việc với phiệp chát với ca cật ở với muối cứ cật ở lớp kê rồi biết hay cật ở chở á mẹn thai mình mẹn thai dân cật ở lớp bằng tiên nè là tây o đấy tay còn là thang nhưng cất ở ban chơi cha nhưng cất ở chơi trên nhẹ ở tây dân to su su ở khăn trên kê tặng ở nâng hơi chỉ hạt muối và chia chung chấn tràn tái ở phơ chiềm với thang quật quật tập phơ em môi chúng quật lớn á lớn là về hiện lườn trà mà ta có phơ cá có quật chập lan của chị sân bài hay bà quật mình du mình chắp quật mình khai bởi quật chị nhẹ oxy mình du mình chắp hết quật mình miên chùm ngủ thông ấy mình chẳng đó nói chà chẳng tặng ơn đi hai để chia vậy để lo lo rồi bao chia chung trần nhưng mới khách hai đâu nhưng chọn tia đó hiệp học mình ơi bởi giờ thì chia ca để detail và trăm ngày với nhất đó chà quật miên tùm liềm tùm lọt chia cho ra để của dân của hiện sâu tam tặng vì cả đa của đa là việc mệnh cho mệnh coi mệnh giấy đây mệnh anh chấn đó cứ từ chia chung chấn có trầm hải tê và liệt bằng liền con trai ban là hột liền cứ liền là hột mỏng cha có mình lại lịch luôn không ca mình lại và lại con trai cô ấy cứ quật nó kịp à culture nông ban là o và cả thua là bao cụ cô nó ngắt có khai mặt bằng tụi bay chỉ mà đo nhóm nó mình đang chỉ chân chỉ đồ ăn ti của mà ăn và hai thì bay thì buồn này có phần tái cứ của dân nơi chạy thì xả chân dân nơi miền tùm lụa buôn nơi bạc chân trà hay được nơi té ai miền chỉ niệm té miền ấy tam lại cha phơi phơi cả lòng mau hình chắn dân mới khơi tha sọc sọc bái đứt chia mình lưỡi ai phai chơi một cha nói thuộc bay say nữa hình chắn có và tam nâng tay hình chân tư hay dân mơ khơi tha ca cho nam chân có chữ lưu mà o sai lột thai rồi bỏ chân chụp chung cửa xa chẳng dân mơ khơi tha nên chụp lệnh lọ chẳng dân có bằng to thơ tờ chẳng hết á chả hai nhóm có vô mà chạy ông lại tất đo bom ôn được không ngày ní hay bà xin gom lên tất chất tại bom ôn mà chụp nguồn này mình sơ miên với tha thôi ấy tới dùng sơ stu-stia sau khi nạp lại anh chấn đó nhưng trong lại bom ôn cho tới chiều chiều sẽ ông pi robot robot chấn và bay đây nên tụi em chuẩn lọt chấn á lúc bom ôn đừng riêng sâu ban chuẩn lại lo chỉ chà chắc sẽ hết đôi chà sập hơi cái nên sập hơi chuẩn lọt chơi môi á cái thà tỷ tử quệ chà d i t i g u i chà sập hơi nấm cư miền chia phía xa chấn miền chia phía xa ông lễ hay mây nấm miền mặt hẹp mùi núng quận vô tự bỏ prai chỉ phía xa các phải nhưng chân sắp hơn mùi ní cứ ba này dạy ông phí tùm liềm tùm lúa nâng ở bay này chân mà chùm luôn hay nhóm an sắp hơn để quạt bỏ prai nâng tới khơn thẻ miền ở chân là chỉ chờn đại của dương ai riêng sốt ban hay dương vô mà ăn của tới cứ là ó xâm rạp luôn dương to tay mặt ôm chè ដល់ពិភេយរដ្ឋាភិបាលលីដឺស៊ីបដែលកំពុងតែជួបជាមួយនឹងលោកជំទាវតាំងកិលៀងលោកជំទាវតាំងកិលៀងគឺជាអគ្គនាយកានៃក្រុមហ៊ុន HR Group និងជាទូតសុឆន្ទៈភាពជាអ្នកដឹកនាំប្រចាំឆ្នាំ2015នោះលោកជំទាវបានចែករំលែកពីគេហៅថាមេរៀនបទពិសោធន៍នៃជីវិតជាក់ស្ដែងពីការរស់នៅពីប្រពៃណីពីទំនៀមទម្លាប់ពីសិលធម៌និងពីគុណធម៌របស់អ្នកដឹកនាំនៅក្នុងប្រទេសចិនយ៉ាងណាដែរបងប្អូន bạn tụt tuốt ở vậy để thấm mấy bẹp bọn đằng chân chết chân thế chúng kết tha đôi lục chùm tiêu để miên bà xa mảnh chân chùm bố chân chết chân có đối chỉ chân chết na có đôi nửa lửa lục chân ní cứ tay anh tờ miên là ó tay anh tờ miên chùm nói mình là ó hay vậy để dương khách khom lơ mà ní cứ chứ chùm người là ó để dương ai xoay vô được ó khá ní đầm bây co sang luôn dương ở khai tờ chì mà nụ là ó nâng miên côn là thò là ó đầm bây lơ công bước luôn ái ở căn tờ đông ở đông nâng ó chả អ្វីដែលលោកជំទាវបានធ្វើការចែករំលែកនេះគឺតទៅទងទៅនឹងសិលធម៌និងគុណធម៌របស់ជនជាតិចិនក៏ដូចជាអ្នកដឹកនាំចិនជាពិសេសការលើកមកពីការចេះឥទ្ធិពលឬក៏អ្នកដែលបានអប់រំប្រៀនប្រដៅទៅលើសិលធម៌និងគុណធម៌ដ៏ខ្លាំងនោះគឺខុងជឺ
À, vậy bạn thân lục rù không chứ, cứ chứ lục rù đồng bốn, đại phụ cài ổ chá, đại bọn riêng mà nút, côn sắc là bọc luôn, tại chiếc bay bọn nét, bạn thơ ở miền ất tế bơ, sọc sai việc bình, nơi khăn nông ả dì bỏ dưỡng, có đôi chuyện nơi khăn nông bị phục lục là bỏ dưỡng. Hồi lục chúng tiêu bạn chạy đồng lệch bị rừng thả táo, tùm niếm tùm lọp có đôi chuyện sơ là thơ được có quân là thơ là bỏ, và tế chân được có chuyện chết chân nâng, cứ miền vầy khả. Còn nông lúc chúng tiêu bàn lược bị chúng nói sống khán cứ tệ tuông thả chuẩn chết chân cứ chỉ chuẩn chết đại miền phiếp ủ xa chi diếm khắt khom mình khai cả nơi hót phơ ca đòi mình cất ngay cất chúc hơi miền chăn tệ cấp bút miền ca stu tiêu được có ca khắt khom khăng mệnh tên ai như vậy bàn tha phơ dạng mách đầm bay ở khai tôi chia mình đủ lõ nâng miền bởi giỏi mình tâm tập bắn nó chúng chết chân cứ chi mình nuốt đại chết cô đục khné chết ao đầm lại khné chỉ bị xét tăng bị bong bốn ở bụng mà đái chỉ đồn chỉ tá là hốt ta đón nét để miền thành nạ thông chiến người đó có miền vi trả chuyện chết cô đục ao đầm lại khné ta cướp mình nuốt tầng o chỉ bị xét khăn ông ca tổ tôi do cà ru khăn ông điều phép sma sma khné mình tâm bài tập nó chân chết con có chỉ nét để ao đầm lại khuôn ảnh của bố bà hiền này dễ cứ thưa ở bán thưa ở vậy cứ miên lại cái nào lươn là ha ở chạm đó cô đáy hay mình tâm tại bên nó cứ miên phép là ha rồi huân và hợp chuyện nick hay nâng miên cao từ tuổi khó tới cấp bùa bà kinh vĩnh cứ kinh ở bán cày kế bà ngớp cứ ngớp ở bán mận kỳ mình đại kinh ở chẳng thay đó cụt nụ tệ bà thưa vậy cứ thưa ở bán mận kỳ nâng khăng chuyện kỳ khăn ông đông đáy cứ chân chết chân cứ bàn miên tùm niêm tùm lọp được có xa là thò khăn ông phiếp chiếc cầm rú miên này ta tăng bì chỉ đồn chỉ tá dây tá là hốt đó cầm rú tơ ở bụng mà đáy cầm rú tơ bóng bốn đại bàn đó phiếp cầm rú to to khăn nỉa ấy chân chết chân cứ miên này tham mẩn miên phiếp rất là áng rứa có ai chế bật căn luôn được có mơ nghe nẹ cro nụ tỉ hơi chậm này chân chết chân mũi tiết đáy cứ miền này tham miền ca rí thảm ca sẩn xóm sẩn chảy cứ thua ở vậy cứ mình chắc chỉ hơi ca ruột nữ cứ bố bênh ta đói ca ruột nữ sát nâng ruột nữ khăn ông phiếp vị trí miền chỉ bí xế nâng khăn ông ca ruột nữ ní cứ miền này tha tới thua chứ mình đốt lỏ chứ mình đốt đại miền phiếp chứ bắt lo chứ mình đốt đại miền chạy khô vị say mê trái chứ mình đốt đại miền ất tí bố chứ mình đốt đại thua ở vầy đại miền lạc cả nạ khlây khlâm khlắng hơi chứ bị xe cứ thua ở vầy mũi đại miền phiếp mũ mụn ô tỏ ho đôi chỉ kê bàn lược tha côn bó su bọn hô chiếm cứ mình bọn hô tật phân nịch miền này tha miền phiếp mơ mát khlắng hơi chứ dương to su krai nà nỉa cứ mình nghĩ nó có nông cá bọc bọn nụ tỷ hơi mũi tiệt đá chân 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 cứ miền vọc bà thò được có miền xa là thò chạy chui khỉ chỉ bị xe chui khỉ khăn ông kìa có chui khỉ đòi ớt lạc hẳn miền ca chui khỉ rồi có miền chất lọ rước dạ ca khỉ khăn hơi chờ chông cái đói cứ chân chết chân cứ miền chỉ nẹ cả nạ chỉ nẹ rô xí cất thống cất chữ đứa cất chữ ngái hơi su khăn để thua ở khuôn miền ở ca lăng từ hốt tà đó cấp bùng bùa chân chết chân có chô chất bằng riêng con đồ bọc luôn tăng bị đế đáo chô ông cuối này dưới đấy hơi bằng riêng hơi bằng riêng tiệm nó không nói đấy lúc chồng tiêu của bạn lớp chồng nói mui chồng nguồn để chuẩn chết chân tay tại ham con chảy mình ao thớ rồi có à so cống tí mũi cống chập chưa kể bếch tí pí cống chập sợ lạnh kể bếch tí bay cống xếp cúp cho mũi mình đủ mình lỏ hay nâng tí bốn cống propet à vậy để mình lỏ sầm rạp luôn ấy hay nâng trong cõi cứ bảo san nhà vậy mùi hói cứ tới tại phơ ở bàn mình san nhà chào chúng kết tha tầng ọt ní cứ chìa mê riêng chạy sản này mối hỏi có con trai mình tên chúng bố lục chúng tiêu tăng kỳ liếc để bán sắc xa sao chiếu bẹp bọn nâng cả hai sắc là thô nâng con là thô rồi bọn này đặc nôm nơi bật đế chân vậy tôi bật thể bế ní dương màn ai bằng hai liếc tả đàng vì ca bất rồi có vọc bật thô nâng sắc là thô chôn chết chân chẳng mũ có ai chế chậm này khá xa mẹp chế bình lứ xa mẹp chế bật tiếp xa mẹp ỏi bóng bốn tầng ọt ní bán sắc xa xoay dù hơi dừng kết thả ở với đại lục chậm tiêu bàn lược lần ní có hát bởi đôi chuyện nó không bờ lớn xa mà đã đầy đã bỏ chuyên chết khám ai bỏ dưỡng cứ ai này dây tham miên chậm nội chỉ cho ta nó không rương tận ổn ní vì bố ở với vì bố dưỡng không đốt không chỉ chuyên chết khám ai có ai miên này dây tham miên chiêm cho được có côn cát chân ní có chỉ cho ta đầy hơi bất chìa miên rương ở với đại lục chậm tiêu bàn này dây tham miên rương
Ở cha được có lo lo chỉ cho anh tiếc để tệ tuôn tình năng sát là thò năng côn là thò để dương tự ọc nếu cua tại sạc xa xoay chùa liên sốt bằng thèm chứ bị xe nó ở với đại dương cực tha lo lo mà đó ngày nay dương đăng hai tha chân chết chân miên là hồ ta đó mà bón buôn đôi liền nẹ chiến hai bảo sân cực miên trong nội sát là thò năng côn là thò bùng bùng nụ tế chồng chưa tha mạnh ai thay ra xa bởi tế mũi đại miên bởi chi chết là hồ ta chiến mà bón buôn đôi liền nẹ nụ tế chẳng bất chỉ miên là vậy mùi đại là ở xã hay lâu kiểm tiêu coi được tu score đã tha tham mà đã chôn chết chấn có ai miên chậm nói khoa khác đứa coi chậm nói mần lò đại phần là vậy để dừng lực mà đi cứ chia chậm nói lò để dừng ai cho điên sâu tầng ở cái địa bàn ở quân chưa là mệnh tiền sẽ mèo bom ôn tu sửa cái chôn tầng ở đại cầm buông tam đan cả lai bẩn to to bị phê cho đặt tha liền được xịm sửa mong ôn mẹ ta cho luôn chui xé chui comment đảm bảo ơi cam bị thi ní ban chút chút tới đó phải chia chia được bao nhiêu để mà ở dưới miền ở các room khné khăn ông ca co sang sơn là thọ nâng quân là thọ sầm rập chút được bao nhiêu từng bộ trong bậc cả đàn á sầm ở quân giang chán trong bộ bom ôn đềm miền đại cầm bông để tạm đán nâng ban chui chung chơi nâng khăn ông cam bị thế này chỉ bị xét có mình plek cá châu room xả cả bị cửa xuống cái ca này đấy nâng cần là cam bậc ca chết lớp cầm bút sơn là thọ nâng quân là thọ lớp cầm bút sát là thọ sủng cốm nằm lại sợi tay nâng cửa xa khăm ải hỏi có nét đại ủ bật thọm cầm bị thí cứ thân nam bò chiệt cầm phén nâng sự phơ phết cho nẹ miên cầm bú rư có cầm bì nẹ miên à lời ní bóng bốn tổ ác nếp bàn xoay nhốt bì kì hai tha vắp bật thọ rư có sát là thọ nâng côn là thọ đồ bó chôn chết chân có đôi chế bó nẹ đặc nòm chân dân chế bần tò ní chồng chong ai bóng bốn xua ca xoay nhốt bì côn là thọ cầm bù đồ bỏ lục chùm tiêu tăng kỷ liếng để lục ban cho đất tha ở với chia quân là thọ đo cầm pu đồ bỏ lục chùm tiêu nút cứ phiếp cu oi cổ đụng ta phiếp cu oi cổ đụng miên nằm lại dạng ná hơi ta chăm bách ấy đại nạn đặc non bỏ dương mà nè ta ơi ta miên quân là thọ phiếp cu oi cổ đụng được có thơ khuôn oi cu oi cổ đụng ní hơi bỏ chi chết đồ bỏ dương chăm bách ấy đại ta áp bị vọt nở quân là thọ phiếp cu oi cổ đụng ní dân sông mà chơi tu sân đôi to tới khiêm toa cả món mà xanh dạ ao khiêm đi chơi đi chung mình đây đây là thà côn là thoa hay chỉ mỗi nâng xanh là thoa hay chỉ mỗi nâng côn là thoa đây sòng khăn bằng hot cả là bị xét bằng hot lắm khi ông mình chơi đơn cho cả cổ rục cả phiệp cổ rục kia nâng cứ sòng khăn khăn á cả côn là thoa đây cả cổ rục cả chân respect phụ nữ cứ chơi hưởng vui sòng khăn bằng tên sầm đập chỉ vật dưỡng luôn nơi tiện lắm thì dễ xuống còn tay mình nghĩ dọc bàn tề respect mà mát ca cổ rộng mà mát cứ mình lưu prom ta tạm dừng mình chắc mình mẹn ổng lại tế mình mẹn lùi tế chắc có mình mẹn tha dương xa à, tôi có dương ấy tế tay mình nụ cổ rộng dưỡng có profile vậy để dưỡng phụ bàn là tập hóa bỏ dương chà tự kế của rụt dương hay của rụt nội bẹt đôn của rụt nội bệnh chết chẳng hết á chẳng thằng ông ấy cứ dương tra ca co sang vì làm màu chỉ trang cho nào tìm mối cứ dương tra vật hạt luôn dương sân chà dương thật đã cô đang mùi thai dương ấy trong tất ngày là cô trong cái của rụt sẽ lạnh dương này bàn tràn chẳng tới chẳng tụ bồn ơi dân cua thôi chưa mình được là việc mà dân cơ co sàng co sang cái nên bảo vọt đà lo lo ở trên ta chưa là tập hơn hay tới tớ ban mình nước kê prom nàng tạm mình nước đã kê prom cổ rục chướng mình mẹn vô cổ lương tới kê phổng cổ rục bê con tài mình nước đã kê prom cổ rục nên prom nàng tạm dương tay mà đoàn nấng lúc ra na tài dương cư chi mà đúng mình nè đã cua ơi cổ rục đại thay thô nhưng ca cất đó là ô chả ca bất mình tên tới ca đại cổ rục mình sẽ lạnh đấng ấy cư dân phương án cho chép đo đồng lại chả tiên nuôi món cứ đo đồng lại ở khuôn dương chả trái dân phương án để trong ban đồng lại bình na dân trong tháng nhưng trong hai thứ chi mà được thay thô xong khám ta ca thì dễ sẽ bỏ dương à tại chỉ là bỏ dương ca sẽ bỏ dương chả ca run nơi bỏ dướng mình mến bẹp con mình lui tê nạ bóng ổn chả ớt bẹp con lui tê tụi bây chỉ dướng ớt miên lui cả đau con ta bây dướng nhà ta chỉ đặt nó dân miên ca của rộng nhạc đọc tê ớt nông tôn chả
nhóm khơi cái chiếc chung mai dơ nó miên can của một nhân trai lớn đó mà đòi đòi xem khơi sau bay cả cuộn quạt được không level môi đẹp mình hai ấy chẳng hạn những ảnh vậy ban tha quạt cứ chỉ đi tiêm rất của low class staff mẹ bọc lực hạ tiệt còn đau ấy còn tay còn mẹ tại chỉ là môi để thôi xem cổ rụt mềm tên chẳng hạn ô tiên hoa tha quạt chim đẹp bao đây la này giải lan cả đau ấy bây giờ tới cứ quạt này giải đây mà bị rút ra ngắt nhung cổ rụt còn nhung cổ rụt chẳng hạn sau bây giờ xem hơi lười ai quạt cũng nhung ngủ các bà đấy để sáng xem cực khơi ha mà đừng lẽ đi cô ai cổ rụt á cô quạt này giải đây quạt ẩm đắng tha quạt hiểm sốt hạ tiệt còn mềm đấy còn tay quạt này giải đây chỉ mới nâng dương cứ bự rụt bự xa chẳng hay quạt nhìn nhom nhìn nhém cái bị cá là ha là hôn được bọc cốt nâng cao từ tua không tới từ lơ lơ ca nghe bọc cốt đó nên thưa anh nhung respect mà cứ nhung cổ được quạt mình tên nâng cao là bong được bọc cốt anh chân từ anh chân bà chân chỉ chân trong ai nẹt đầu tay cổ được dưới nhưng thật đo đồng lại anh không anh chân thật là anh chồng mang quân đồng lại và bằng nè chả ông mà tha nhé nhung chồng ok ở tây nam là hai hôm nhung rồi của anh chân số tha hai hôm nâng mệt tới chả thật khác luôn dưới nè cô ơi cái đào tam ấy cái đào tam dương mất luôn ở cái thầy nó rồi có cái đào tam dương tất phơi cái cam tại ạp dùa chả ông mà tha và cái đào tam dương tất ạp dùa hả nắng cái mấy phồn tam tay bà xin chị đào tam dương tất phơi cái nhẹ miền một mọt đai phơi cái thầy thô đai tất ở nắng cái tam dương ô tô một tịch mà hay dương lực đồng càng kê dương chè smile kia mà đứa dương con ăn khi ban dú lúc ta na tại dương ao đồng lại khi cứ tiếp smile kia tụ bay chìa à dân chia nẹ ná quạt chia nẹ ná cứ mình sầm khàn đi tay na mau na ao nam nhảy nhóm kia mình tích cọt đôi chị ập mình ập lôi đai hay ập mấy kha tê chả bên khác mình được ập đai score kia sao bằng ôn đai chua bể ập đai score sao muộn con tay nơi bên để dân chua quạt đi cứ quạt chia mình được cua ai còn rộp muộn á công vớ rồi bà quạt à vậy để quạt phơ chanh màu phơ ở kia thằng ập kia tờ tôi cho quạt đòi bẹt đồ tờ tôi cho quạt này đòi bành chặt à phép đã luôn rồi bà cọt chà phép đã luôn nó có chia chừng mọi người là o mình tên món mình bà cọt thang tỏ bẹp mình bẹp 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 cả áo là o ấy bằng kia của rộng mẹ nè ta phép đã luôn phép lực nóng can khá ni ở xa khá ni chà can như vậy đây là tại trở lớp tặng o ni hai cứ chia chồng nói bị xe đại nhóm cất thá về cứ chia tổng vờ bà tranh tới chia phép respectful nâng chà cư chìa ca của rộp cổng pool được chân này hát bà xanh chìa mong bà ôn dương trong cái tha trong ban chì vật mùi và chìa chìa nẹ đất nôm còn ai sẵn ngày kia đất nôm dương còn ai dương trong ai kia ai đừng lại dương trong ai kia vừa khơi thân nâng à vậy để chìa chồng người lọ rồi bà dương đất nôm chì vật ấy chẳng ngay luôn thẳng nôm cổng cổ xa và đây bà bôn ấy còn ai chà khi ông kết hát ca respect cư chìa rừng mùi sẵn khẳng con dương tôi chuyên dương chả nẹ nơi chùm mùi dương con do nhẹ thai dương cả nói con tay bà sân thì dương nguyên ca cổ rụt khní lúc nẹ nâng nâng nơi chùm mùi nâng dương bàn dú hay con dương nơi mùi dương có miên sóc sụp thẹn một cổ hay không cổ xá của cô bênh tại ơi đây hai cái thằng xong tiệp hiệp á chả bà mình nước cổ rụt khní ta hơi miên ấy đầy dương thở chua khní mình chắc sẽ không tha xa đại niên không chạy một lệnh được không thay ní hay nơi không có thêm một bọt tỷ viết tốt sổ chẳng tết thiếp trên nhạc đặc nôn cho nam tì bò mập hay đại nên không không chẳng rằng cho tên nâng ở quê đây là ô là ô nhưng mà chạy cùng lại chui bò ôn tặng ọc nghĩa sẽ không tha xa tặng ọc ní nâng chui bò ôn ai upgrade chi vật á chà là một step thông tay mặt đó hay nâng rô khớn sẽ cái đây sốc sụp hẹn mình cố nó bật bật cót nên không còn cố xá nên mình không chỉ vật được bao dương tặng ọc nia chặt thì bên ý to tư hay cửa sông chung cố bom ôn tặng ọc nia ao chiếc khóa tiêu chung ngữ đó khai xã hào để tên phải chặt bón hay nên ở bom ôn dương tặng ọc nia chiếc hợp khóa tí bị bắt xe chặt cách bị bắt cố xá bị bắt ngoài để đấy tụng một bạn trong bên khuôn tặng ọc xong bò vi chi ở trong ngày xong bởi bom ôn tặng ngày đi to tới chút tay dịch đây sóc dịch đây chung rán sóc tay sẽ bài chất tặng ọc nia chà ọc con muốn sóc bài con chân chim bố lộc chim tiêu, đa ban chai đùm lake, tờ lơ con nô thò, peep cua oi corrupt, luka ka corrupt ni, a lộc chim tiêu, chặt tóc chia con nô thò dog kum pool. Lộc chim tiêu ban phơ ka chai đùm lake, twa oi yung, twa chim manu, manet, dai twa kluôn oi kê cua oi corrupt, twa mike dama oi kê ta tam yung, dois mạch chân, kum minka bong cut bong com, luka tam yak,
cả bằng không xin xin. Lúc chúng tiêu bằng chạy đồng lê tha đầm bây dân thơ khuôn ôi cua ôi cổ rốt rớt cổ. Ôi kê cổ rốt dân út, cứ dân trâu tệ vật hát nâng đã cô đá phơ dân mấy đầm bây bằng cao rộ vật lọ lọ xong rạp khuôn dân. Tớp kê tụ tùa bán thơ ôi nạ đợt tí cổ rốt. Mình đi ta thơ chứ mà nốt đầy thơ ôi cua ôi cổ rốt nên cứ trâu co sang nợ phiếp thay thân ố. Phá đo đầm lại ôi khuôn ánh, phá đo đầm lại ôi nạ đợt tí. Miền ca tụ tùa khó trâu cổ rốt. Miền ca lạc bóng của bố, miền phiếp ủ sạp chế giếm, phiếp rõ hạ đồ hôn, phiếp đạc luôn. Nâng phô giảng mạch ở nhạc đợt tí, miền phiếp đi chẩm rán, rồi có kê đào tam dưỡng, cứ kê miền phiếp đi chẩm rán, rồi có phiếp rung rường. Được nên đi đáy, cứ vấp bất thô này ca cổ rụp khí tử vinh tử máu, rồi có chết cổ rụp nhạc đợt tí ní, vì bằng cao ở dương miền sẽ đầy sốc nâng ca đi chẩm rán. Nhưng đang hai tha xa mẹ mà nó chưa bỏ dưỡng, bởi dưỡng khóa ca cổ rút, nút miền này tha dưỡng nặng bạch bóng cả ôi đầm lại khả nề. Hồi bởi sân chưa mà nút mình ôi đầm lại khả nề tế, cứ miền này tha mà nó chưa nét cực miền đầm lại xa mẹ khả nề to thật sọ. Nhưng, con là thoa này ca cua ôi cổ rút ní, cứ bất chưa miền xa rạ xong khăn ná, xa mẹ mà nó dưỡng mà nẹ mà nét, hồi dưỡng mình ái tinh ca cổ rút ní, ta mà dạ lôi cá, ta mà dạ ẩm nạch bánh xác, rứ có ca bóng khách bóng khom nụ lợi. Chẳng được nông nẹ đặc nôm có cái tay ra để dễ thả. Ta nẹ thơ cho nẹ đặc nôm để cua ở cái khách, rứ có thơ cho nẹ đặc nôm để cua ở cổ rụng. Nẹ để đặc nôm thơ ở cái khách, cứ nụn ná có ai thơ bàn đây. Vẫn tay nẹ đặc nôm để thơ ở cái cổ rụng nốt, cứ chịu rương môi đó cầm rõ, rứ có chịu rương môi đó lầm bà. Ở quân chất anh mình tên, chúng tôi lúc chúng tiêu tăng cái liếng, để bán chú rùm chai đồng lê tờ lơ sát là thơ nâng quân là thơ. Rồi bỏ đẹp đặc nôm nơi bà tế chân, còn đôi chìa bàn chay đồng lê, tờ lờ côn là thò phiếp cua oi cổ rụng. Xà mẹp chìa côn đồng lại mũi, xà mẹp thân nẹ đặc nôm rồi bỏ dưỡng, còn đôi chìa bà chìa chết rồi bỏ dưỡng. Còn đồng ca ruông khá nế co sang sát là thò, nâng côn là thò, xà mẹp chết rồi bỏ dưỡng thằng mù. Còn đồng khả nạ bê ní, đòi xa dương miên viết khám mân rồi bỏ dưỡng bằng tỏ tiết, chìa bị xác cư lộng. Bận định, ai ở đó bận định tăng mình đi ván, đại chi kết này dô rôn cổ hôn mong được thi cổ rút. Nâng ai ở đó bận định hào bận lên, đại chi nụ bật thiên, anh nhà thô chết và dịch nâng chung ngữ ếch. Hơi có chi tu sô chăn tẹ chân năm bì bòn đập bẩm bốn. Hơi ai ở đó bận định tăng mình đi ván, cứ chi tu sô chăn tẹ nâng chân năm bì bòn đập bẩm. Trong kết thả ai ở đó tăng bí, cứ nâng mốc chô rôn nâng ca chai đồng lê tờ lơ sơ là thô nâng côn là thô. Nhi bị phục lâu của đồ bỏ dường, xong khăn xong khăn. Chịp bị xe, lúc tăng bí, nâng thua ca chay đồng lê tờ lơ sơ là thô, nâng côn là thô. Đồ bỏ nạ đặc nôm nơi bà tế Chụp Bốn, nơi bà tế Hà Mà Đích, có đôi chuyện nơi xã cô mò rộng đồ bỏ dường. Chân bình tế tiện ní, bóng bốn tăng ọc nế, nâng miên ọc ca chụp lâu tăng bí. Đảm bây tục bê điệp trong cảm bệnh thị ní, xong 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 rạ dạ bê khlấy, hơi dân nồng chụp khí niếc, nồng bê chạp chạp bệnh tình tiện ní. Ở quân chất án mệnh tên, xong rạm nẹ ụ bật thóm cảm bệnh thị, cứ cổng hôn thân nằm vò chiệt khám phén, nâng sự phư phiếp cho nẹ miên cầm bú, rứa có cầm bì nẹ miên. Hồi ở quân chung bộ đại cư giả cá, cứ khẳng cổ xuống cách ca nở đi, nâng lệ khá tí ca thân ní cân nạc mạng ca chết, lỡ cầm bú xa là thò sẵn cúm, đầm lại sẽ thấy, nâng cổ xa khả mại. Còn khả nạ bên ní, có ở quân chung bộ bóng bộ ôn này, tam đàn nâng cầm trố, cám bịt thị, tú số chân tẹp, để tùy viết tú số chân tẹp, phiếp cho này đặc nón bởi trăm chân năm, bí bọn mập hỷ, lỡ bởi thiên là bọn, xa là thò, nâng quân là thò rồi bọn này.